Nos parece importante volver a hablar de este tema una y otra vez. ¿Qué es el bruxismo? ¿Cuáles son las causas y qué consecuencias puede traer no tratarlo? ¿Qué es el bruxismo? Lo charlamos con Gabriela Sastrón, odontóloga que está con nosotros. ¿Cómo estás, Gaby? Hola, Gaby. Gracias otra vez por invitarme porque es un tema de consulta a diario en el consultorio y realmente es importante que la gente sepa y se informe un poquito más de cuál es la causa, como dijiste vos, no solo cómo se trata. ¿Lo definimos? ¿Qué es bruxismo primero, te parece? Mira, el bruxismo es una descarga inconsciente emocional que se produce por un apretamiento de las mandíbulas o los maxilares. Sí. Y esa descarga puede ser en su sitio, estática, puede ser con movimiento, que eso es el bruxismo, Sí. o puede ser con pequeños apretamientos y movimientos. O sea que no hay un solo tipo de bruxismo. Hay bruxismo estático y bruxismo dinámico. ¿Y ocurre cuando estamos durmiendo o podemos ser conscientes, no sé, mientras trabajamos, que a lo mejor estamos apretando de más o haciéndolo mal? Qué linda pregunta, genial. Porque mira, se cree que el bruxismo es nocturno. Claro. Entonces uno para dormir, dice, me pongo la placa y duermo. Pero se ha demostrado con estudios, con polisomnografías, que no se bruxa tanto de noche como de día. Mirá vos. Entonces, el que hay que tratar es el bruxismo de día y el nocturno también. O sea, ¿hay más bruxación en la mañana que en la noche? Sí, hay más bruxismo durante el día, inconsciente, que durante la noche. ¿Y cómo me doy cuenta? ¿Cómo puedo darme Lo cuenta durante el primero día? que tenés que empezar es a hacer consciente esta situación. Ajá. Entonces, a partir de ahí se usa una placa de día, suave, muy liviana, para que vos no te decís, estoy apretando. Claro. Mira, o de repente hay mucha gente que empieza a ser consciente de esto, decir, che, me duele acá y relaja la mandíbula. Entonces, esas son alertas que de a poquito se empieza a trabajar para hacer consciente el bruxismo durante el día. Pero las causas puntuales, ¿cuáles son? Ahora sí. Ahora te agarré. Ahora sí. ¿Qué tema? Mira, mucha gente piensa que es estrés. Es una de las causas. Estrés. Pero claro, fíjate, ¿por qué tenés estrés? ¿Querés que te enumere? ¿Sí? Viste que uno va a charlar con el doctor Sí, y bueno, sí, porque sí, está no, complicada vaya la terapia. situación, la familia, hay un montón de Claro. causas, no sé. No, lo que pasa es que fíjate, hay una causa principal fisiológica que nos causa estrés, que es el sueño y es el respirar, que son nuestras dos funciones vitales por excelencia. Entonces, fíjate, si vos respiras mal, con la boca abierta, Sí. la lengua baja, para que entre el aire por la boca, es un factor desencadenante de bruxismo casi principal. Entonces, nuestro organismo, vos no podés estar más de 3 minutos sin respirar. No, tal cual. No, ni 3, la que llega a 3, sino Sí, a los sí, 2 sí. minutos te da desesperación. Sí, sí. Esa desesperación y alerta se llama adrenalina y cortisol en nuestro cuerpo. Y eso genera niveles altos de nerviosismo y de estrés porque está faltando el aire para la vida. Y nuestro organismo prioriza la vida. Entonces, ¿qué hace? Mirá, avanza la mandíbula para que se estire el cuello y entre el aire más fácilmente por la boca y ahí empieza a haber bruxismo. Entonces, es muy importante separar dos grupos etarios, niños y adultos. El adulto que ronca, bruxa. Nadie debe roncar, porque eso es el previo de la apnea de sueño, que hoy está tan en auge y tan en tratamiento, si hace apnea, si usa CPAP. Entonces, ¿qué pasa? El que ronca es porque tiene la lengua acá abajo y lo que le obstruye es la vía aérea cuando se acuesta. Eso por un lado. Los niños que son respiradores bucales también tienen tendencia a tener bruxismo. El consumo de azúcares. Azúcares refinados, muchas golosinas, gaseositas, juguitos y cosas que son concentrados altos de azúcares generan bruxismo. El usar luces y pantallas LED después de las 8 o 9 de la noche,
habría que suspender el uso de LED 2 horas o 3 horas antes de dormir. ¿Por qué? Porque si vos no tenés un sueño REM o un sueño que se llama reparador, Claro. entonces ese sueño reparador no existe, durante la noche vas a bruxar también, porque estás buscando mayor oxigenación. Entonces, más allá de que, viste, hay mucha gente que va a su odontólogo, a su ortodoncista y dice, haceme la placa de bruxismo, quiero ser placa rígida, blanda. Bueno, hay muchas escuelas, muchos debates de qué es lo mejor. Lo mejor es buscar la causa, indagar en profundidad cómo duerme ese paciente, cómo se alimenta, si ronca. Y ya esos 3 cositas te van a ir marcando. Y los niños, que no quería dejar de... Hay déficit atencional en la escuela, hay hiperactividad diurna, son chicos que siempre están buscando. Ese chiquito bruxa y después el bruxismo se empieza a hacer central. ¿Por qué? Porque lo desencadena capaz algún hábito funcional o algo que está trabajando mal en nuestro organismo. Se empieza a dejar de liberar dopamina y serotonina, que son neurotransmisores que se alteran. Por ejemplo, muchas mamás le dejan una lucecita prendida al niño en el cuarto para que duerma. No. Para que nuestro cuerpo duerma y descanse, Sí. no debe haber luz. Oscuridad total. Oscuridad total. Gaby, uno piensa, bueno, en el desgaste que provoca el bruxismo o el probable desplazamiento de piezas dentarias. ¿Provoca algo más? A Sí. nivel maxilar, a nivel Por eso muscular. traje, si se puede Mostralo, ver, mostralo. no sé si... Sí, con Sí, naturalidad, sí. mostralo. Entonces, fíjate que acá nosotros tenemos estos no sé si lo dejo ahí o te lo muestro Ahí, acá. ahí, sostenelo sobre vos. Ajá. Acá, estos maxilares, todos los terminales nerviosos se unen y van a un tronco nervioso que está por detrás, en la parte del cuello, digamos, detrás de los maxilares. Sí. Entonces, ¿qué empieza a pasar? Hay apretamiento, al principio se empieza a generar inflamación en todos estos tejidos, que es la articulación temporomandibular. Entonces puede haber dolores de oído, dolores de cabeza, mareos, zumbidos, problemas en la postura corporal, Impresionante. la altura de los hombros, el tronco de la espalda. Esto se empieza a afectar. ¿Por qué? Fíjate, uno a veces no le da la dimensión real que tiene. Pero la mandíbula, que la traje a propósito, es un hueso que está suelto en nuestro cuerpo y biarticulado. ¿Qué quiere decir eso? Tiene 2 zonas que lo sostienen adelante de la oreja, Sí. solo por musculatura, y el resto está móvil. Depende de los dientes la estabilidad. Entonces, ¿qué pasa? Suponete, hay apretamiento, empieza a haber desgaste de las piezas dentarias y se empieza a alterar la estabilidad oclusal, que se llama, y la estabilidad postural. La gente que siempre tiene contractura de espalda, dolores de cabeza, cefaleas, mareos, dolores en la cara, es porque tienen mucho bruxismo. ¿Puedo contar una experiencia personal? Hace no mucho, 2 meses atrás, fui al dentista diciéndole, me parece que tengo alguna carie o algo así, porque tengo mucho dolor, y se fijó en mi mordida y me dijo, estás bruxando, y la presión tremenda que estás haciendo en la parte posterior, sería, de tu dentadura, hace que te duela tanto. Tenés las piezas dentarias perfectas, digo, no hay caries, no hay infección, pero la presión que estás haciendo es tal que eso te provoca dolor. ¿Es así? ¿Sí? Porque mira, ¿ves estos nerviecitos que están acá? ¿Se ven ahí? Estos nerviecitos que están acá, cuando vos estás toda la noche apretando los dientes, Sí. esto es una Sí. bisagra que cierra en la parte posterior más. Sí. Entonces, se queda sin circulación. Claro. Ajá. Entonces, al comprimirse estos tejidos que están en la puntita de la raíz, Sí. se empiezan a morir. Y entonces puede haber necrosis del diente, necesitas capaz un tratamiento de conducto, o hay muchas veces que el paciente viene con dolor, Sí. y la muela la rompió. ¿Se pueden como achicar los dientes? ¿Se van como limando, achicando? Sí, pierden altura. Pierden altura. Pierden altura, y eso hay que reponerlo, porque la pérdida de altura genera que esta altura facial que nosotros tenemos
también se achique. Claro. Y si eso sucede, los músculos empiezan a sufrir adaptación. Gaby, si yo uso la placa de contención diaria y también la nocturna, pasado un tiempo, ¿puedo prescindir? ¿El bruxismo desaparece o es algo de alguna forma crónico en lo que tengo que estar siempre con placas de contención o mirando si, qué sé yo, si me duele la cabeza, si tengo contracturas? Sí, en realidad hoy los tratamientos actuales de bruxismo van acompañados de terapias miofuncionales que se llaman. Ajá. Que las podemos, hay odontólogos que estamos formados en terapias miofuncionales y sumamos una secuencia de ejercicios Bien. que los debes repetir diariamente. Ya les enseño uno para que cada A ver, uno sí, practique sí, sí. en su casa. Dale. Y el otro es que hacemos mucha derivación a kinesio y osteopatía, porque nos ayudan un montón el trabajo transdisciplinario. No es algo que se pueda abordar simplemente con una placa de relajación, falta, porque eso necesita el acompañamiento y la terapia muscular. Bien. Clarísimo. ¿Cuál es ¿Sí? el ejercicio que ¿Cómo es? decías? Sí, sí, me lo quiero llevar a casa, dale. Mira, apretá los dientes, apretá máximo, Sí. ¿sí? Bien, ahora abrí. Poné la lengua en el paladar. Juntá los labios. Andá juntando despacito, juntar. Juntalo, mirá, hazlas así. Lengua. Relaja, junta. Deja la lengua en el punto paladar. ¿Estás apretando los No. dientes? Esa es una posición Mirá vos. de relajación. Ajá. Es una posición fisiológica de reposo. Entonces, cada vez que vos andás en el día, Sí. pregúntate dónde está tu lengua. Si la lengua está en el paladar, así, lo que va a hacer es que hay inoclusión fisiológica. Y entonces, ¿qué pasa? También te ayuda algo maravilloso que para mí es como lo más de todas las terapias y de la odontología y de la salud en general. Es que te obliga a respirar por la nariz. Entonces, Cierto. yo pongo la lengua al paladar. El aire que entra por la nariz es un aire que entra limpio, calentito, filtrado, húmedo y enlentecido. Todas esas propiedades le da nutrición a nuestro cuerpo y le da tranquilidad a nuestro cerebro. Entonces, fíjate, vos andás por la vida Sí. con la boca abierta, Sí. respirando por la boca, sin darte cuenta, Sí, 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 la sí. lengua baja, y eso te genera estrés subclínico. No Ni lo a- ves. Ni hablar masticar chicle todo el tiempo. Ni también, hablar, ¿no? masticar chicle todo el tiempo. Sí, sí, sí. Se fatiga. Es como si yo estuviera en el gimnasio Sí. todo el día. Podés comer un ratito un chicle, no pasa nada. Pero, ¿por qué? Porque ahí te voy a contar otra cosa que es fundamental, aparte de la respiración, el sueño, es la masticación bilateral. Y ahí sí, por favor, enséñenle a sus hijos desde pequeños a masticar con los dos lados, un poquito en cada lado. Hoy encontramos muchas pacientes con asimetrías faciales. ¿Por qué? Porque comen dietas muy blandas, todo muy procesado, y los chicos no mastican, no hay función oral. Claro. No hay función oral, no se desarrollan los maxilares, es un candidato excelente al bruxismo, porque le falta aire. Claro. Gaby, ¿Sí? queremos Sí. agradecerte que hayas venido siempre tan clara, tan precisa. Muchísimas Gracias a genia. ustedes, muchísimas gracias por la oportunidad y realmente poder llegar a muchas personas y a todas las familias que puedan ir mejorando su calidad de vida es importante. Así que gracias la Gracias, Gaby, la posibilidad. genia. Nos Nos quedamos con el vemos. ejercicio para hacerlo en Gracias. casa.